me ütleme ühe huvitava biitsepsi harjutuse. Tehke ka 10 kilo on kattil käes. Et see just on, et on pikk kang ja siis tuleb lisaks sellele, et sa tuled üles tõsad, siis ka lihtsalt nagu stabiliseerida. Vaatame, pole varem teinud. Kati, näite ette. Ei juba. Palju on? Viis. Viis, üks veel. Teised olid valmis. Okei, üks veel. Tähes ongi, et liigud see on juba aile, siis aheliselt tuleb see suht pikki. Juba 5-6 kordust. Siis hakkavad isegi kriipsuukud kasvama. Mina või? Nii kui sina ja kõik need teised Eesti kulturistid.